Cong-Mengh Waac 650 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. 27 zaang da'yietv yiemc. Maiv dungx bungx waac-maux gorngv njang hnoi nyei sic, weic zuqc meih maiv hiuv duqv yietc hnoi yietc hnoi oix maaih haaix nyungc sic cuotv. Da'nyeic yiemc. Bun ganh dauh ceng meih maiv zeiz longc meih ganh nyei nzuih bun nyiec nyei mienh ceng meih, maiv zeiz ganh nyei nzuih ceng. Da'faam yiemc. La'bieiv se hniev, sai-ziou yaac maaih hniev-daauh, mv baac mienh hngongx mienh cuoqv mienh zungv maiv, zungv gauh hniev maiv naaiv deix i nyungc. Da'feix yiemc. Mienh nouz se ciouv mienh qiex jiez haih baaix waaic, mv baac mienh mueic jieqv haaix dauh haih ngaengc duqv jienv? Da'hmz yiemc. Dorng jienv mienh gorngv-hemx se gauh longx maiv bun mienh hiuv duqv meih hnamv ninh. Da'luoqc yiemc. Loz-gaeng doic bun meih zuqc mun se ziepc zuoqv nyei zoux, mv baac win-wangv zom hmien jiex ndaangc zien nyei jauv. Da'cietv yiemc. Nyanc beuv nyei mienh ziouc youx mueiz-dorngh, mv baac hnyouv sie nyei mienh liemh im nyei ga'naaiv yaac gaam nyei. Da'betv yiemc. Mienh leih nqoi ganh nyei biauv se hnangv norqc, se hnangv norm norqc leih nqoi ninh nyei lauz. Da'juov yiemc. Youh ndaangc caux, youh ndaang caux wuom-ndaang bun hnyouv a'hneiv. Loz-gaeng doic longc hnyouv kuinx bun hnyouv orn-lorqc. Da'ziepc yiemc. Meih maiv dungx guangc meih nyei loz-gaeng doic caux meih nyei die nyei loz-gaeng doic. Zuqc zeqc naanc nyei hnoi yaac maiv dungx mingh meih nyei muoz-doic nyei biauv. Yiem fatv nyei juangc laangz mienh se gauh longx yiem go nyei muoz-doic. 11. Yie nyei dorn aah! Meih oix zuqc zoux cong-mengh mienh, yaac bun yie nyei hnyouv njien-youh. Haaix dauh daanh yie, yie ziouc maaih waac dau. 12 yiemc. Mienh guai mienh buatc haih maaih sic cuotv ziouc simv nqoi, mv baac maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh hungx jienv mingh ziouc zuqc kouv aqv. 13 yiemc. Se gorngv mienh beu ga'nyiec nyei mienh oix zuqc zorqv laengz beu nyei mienh nyei lui daaih dorngx. Se gorngv ninh beu ganh fingx mienh, zungv oix zuqc zorqv ninh nyei lui dorngx jienv. 14 yiemc. Haaix dauh jiez sin nziouv, qiex hlo nyei heuc jienv buangv buang waac bun juangc laangz mienh. Daaux nzuonx mienh funx benx zioux nyei waac. 15 yiemc. Zanc-zanc nzaeng jaax nyei m'sieqv dorn se hnangv duih mbiungc nyei hnoi maaih mbiungc, zanc-zanc ndiepv njiec maiv dingh. 16 yiemc. Dangv jienv ninh se hnangv dangv jienv nziaaux fai longc nziaaux fai longc mbiaauc jieqv buoz nanv youh. 17 yiemc. Hnangv hlieqv nzioux hlieqv laic daaih, laanh caux laanh yaac hnangv wuov nor. 18 yiemc. Haaix dauh goux ngongh nyorx ndiangx ziouc duqv nyanc ndiangx nyei biouv. Haaix dauh zoux goux ninh nyei ziouv, wuov dauh ziouc duqv mienh taaih. 19 yiemc. Mangc wuonv haic, mangc wuom buatc ganh nyei hmien mienh nyei hnyouv fih hnangv nyei, bun cing mienh hnangv haaix nor. 20 yiemc. Yiemh gen caux zuqc mietc nyei mienh yiem nyei dorngx yietc liuz maiv buangv. Mienh nyei m'zing buatc oix duqv nyei yietc liuz yaac maiv gaux. 21 yiemc. Nyaah nyaah korqv se, nyaah porng se maiv se weic sin, nyaah louh se weic sin jiem. Ceng nyei waac yaac haih seix duqv cuotv mienh. 22. Maiv gunv zorqv mienh hngongx mienh caux zong muonc nyei mbiauh dapv jienv da'komv aengx longc da'juih zong. Mienh hngongx mienh m'daaih hnangv naaic hngongx aqv. 23. Meih oix zuqc hiuv duqv meih nyei ba'gi yungh guanh hnangv haaix nor, yaac mangc longx meih nyei ngongh guanh. 24. Weic zuqc zinh ndaangc maiv haih yietc liuz maaih, hungh ningv yaac haih yiem taux maanc gouv maanc doic fai? 25 yiemc. Gaatv miev nqaai mingh, miev lunx aengx cuotv daaih. Mbong zaangc nyei lai-miev yaac siou nzengc. 26. Wuov zanc meih ziouc duqv ba'gi yungh dorn nyei biei weic zoux meih nyei lui-houx. Yungh yaac benx lingh deic nyei zinh, jaax-zinh. 27. Maaih yungh nyorx gaux zoux meih nyei nyanc hopv, yaac gaux meih nyei yietc biauv mienh, liemh meih nyei m'sieqv bou. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Jangx jienv duqv la'kuqv tengx yie chia sẻ fai mbuox laanh mbuox jiex laanh oc.